4 munud o'r 90 yn weddill ar foli gan Kellaway, reit dim gobaith i Sean Pearson. Cyfle am y croesiad. Morgan, mond at Darren Thomas. Thomas, all gael ei ergyd i fewn. Thomas at Nathan Craig. Craig! O, gwych! Gwych, gwych, gwych gan y capten. Nathan Craig. Caernarfon yn dyblu'r fantais. Nathan Craig, y capten. Geoff Kellaway. Cyfle mai groesi. Geoff Kellaway ar ochr y Cwm Cosby yn cymryd ergyd! Am gol gan Geoff Kellaway! Y bythol wyrdd wedi sgorio yn y bob gêm wedi chwarae mewn Llanelli y tymor o Maid yn hyn. Harrison. Bakare. O, Bakare yn gampus Michael Bakare! O, nath i gol gan Michael Bakare. Michael Bakare, sgilia gwych. A'i gosod ti i gornel y rwyd, dim gobaith i Ramsey. Mendes, cyfle i gwirio, ond Kershaw'n gryfach. McCormick oddi ar ei linell, a Kershaw! O, dyna chi gol gan Ryan Kershaw! Ac mae o mwynhau hwnna'n dydy a phob hawl i wneud hynny hefyd. Mi welodd o McCormick oddi ar ei linell. Baines, Marc Williams. Williams! Ac o'n unllam Aberystwyth yn ôl yn y gêm. Gol gyntaf Marc Williams dros ei glwb Newydd. Ac am gol oedd hi hefyd. Bron i 97 o funud ar y cloc. Hon fydd cicol ar gêm. Jonathan Hood! I'r gornel ucha! Roced gan Jonathan Hood! A dyna'r gol sy'n cadw'r Barri yn y ras am y bencampwriaeth. Fletcher. As y DRENEWYDD Nick Rhestr. Nathan Craig yn cael wthio oddi ar y bel. Rhestr yn dal i fyny. Dyma Fletcher! Yn ei gosod ti! Yn gelfydd i gefn y rwyd! Ac os oes rhywun yn haid i gol y pnawn yma, y gŵr gychwynodd a gorffennodd y symudiad.